Ilaw sa aking mundo, kabiyak nitong puso ko. Wala ni kahati mang saglit na sa'yo'y may pagpapalit. Ngayon, kailan ma'y ikaw ang lahat. aking galaw. Ang sanhi ay ikaw. Kung may bukas mang tinatanaw, dahil may isang ikaw. Kulang ang magpakailan pa man upang bawat sandali ay upang muli ay ang mahalin. Kapurian, pinaagi san pagpasaring agad buhat sa aton ngahaw san Dios. Mag-ampo kita. Pamatii, Ginoo, an amon pangamuyo sa imo pagkaluoy, basi an kalag san imo surugoon si Fe, nga gintawag mo magbaya sinin tanan nga kinabuhi, katagan sin kalinaw kapawa, ngan maitampo siya san imo mga santos. Pinangangaran namon ini, pinaagi kan Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngaran san Amay, san Anak, ug san Espiritu Santo. Amen. An Ginoo maada sa iyo. Ini nga Santos Misa, gin-ampo naton para san pahinugpahuway san kalag ni Fe. Basi magin takos kita sini nga santos nga buhat, panindugan ta ngan pagbasulon ta an aton mga sala. Sarabat, nag-utugan ako sa Makagarahum nga Dios, ug sa iyo akon kabugtoan, nga nakasala ko sa hunahuna, pulong, buhat ug pagpasibaya, tungod sa akon sala, akon sala, sa akon dako nga sala. Sanglit namamayo ako kay Santa Maria Birhen, sa mga anghel ug mga santos, ug sa iyo akon kabugtoan, gig-ampo ko niyo sa aton Ginoo nga Dios. Kaluoyan kita san Makagarahum nga Dios, pasayloon an aton mga sala, ngan dad-on kita ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Ginoo, kaluoyi kami. Cristo, kaluoyi kami. Cristo, kaluoyi Kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Mag-ampo kita. Ginoo nga Dios, makagarahom nga Amay, nagdudugan an amon pagtuo nga nabanhaw an imo Anak tungod sa amon ngan mabalik ngahaw. Makaangpit unta an amon bugto nga si Fe sini nga misteryo, tungod kay namatay man siya dida san pagtuo kan Jesu-Cristo. Pinaagi sa iya makaangkon siya san kalipay san pagkabanhaw. Pinangangaro namon ini pinaagi san amon Ginoong Jesu-Cristo, imo Anak, nga upod sa imo ug san Espiritu Santo, buhi ug naghahadi Dios sa dayon nga mga katuigan. Mga lingkod, pamatian po an mga pagbasa. Barasahon kinuha dida san surat ni Apostol Pablo ngadto san mga taga-Roma. Waray bisan sin-o sa aton an nabubuhi para la sa iya kalugaringon, ngan waray namamatay para la sa iya kalugaringon. Kay kon nabubuhi kita, nabubuhi kita para san Ginoo, ngan kon namamatay kita, namamatay kita para san Ginoo. Sanglit, bisan buhi kita o patay, kanan Ginoo kita ngatanan. Kay amo ini an hinungdan kay ano nga namatay si Cristo, ngan siya nga Ginoo san mga patay ngan san mga buhi. Kay ano man, kon sugad nga paghuhukman mo an imo igkasitawo, kon di man, kay ano nga pagtatamayon mo an imo igkasitawo? Ngatanan kita maatubang sa hukmanan san Dios. An pulong san Ginoo. Salmo Responsorio. An baton: Bisan ako maglakat sa kasisidman, waray ko kahadlukan kay kaupod ko ikaw. Bisan ako maglakat sa kasisidman. An Ginoo an akon magbarantay, sanglit waray ko iiliwon. Hatag niya an akon pahuwayan, an maglangbo nga kabanwaan. Baton: Bisan ako maglakat sa kasisidman, waray ko kahadlukan kay kaupod ko ikaw. Gindara ako ngadto sin matin-aw nga burabod, bulong san kapaso ug kauhaw. Tinuod man gud an iya pagbulig. Ginpasunod ako niya sin matadong nga dalan. Baton: Bisan ako maglakat sa kasisidman, waray ko kahadlukan kay kaupod ko ikaw. Nag-andam siya sin sasaro sa akon, sa atubangan san akon mga kaaway. Gindihugan niya sin lana an akon ulo, ginpalapwas niya an akon irimnan. Baton: Bisan ako maglakat sa kasisidman, waray ko kahadlukan kay kaupod ko ikaw. Alayon pagtugbos para sa santos nga ebanghelyo. An Ginoo maada sa iyo. Pagbasa tikang Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Juan. Nagsiring sa ira si Jesus, "Ayaw kamo kabaraka ngan kagupong. Tuo kamo sa Dios ngan tuo man kamo sa akon. Damo in mga kuwarto didto sa balay san akon Amay. Ngan makadto ako sin pag-andam sin dapit para sa iyo. Diri ako magsumat sini sa iyo kon diri pa ini tinuod. Ngan katapos ko kadto ngan pag-andam sin dapit para sa iyo, paupdon ko kamo, basi kon hain ako, aadto man liwat kamo. Maaram na kamo kon unhanhon niyo pagsagpod ngadto san akon kakadtuan." Nagsiring sa iya si Tomas, "Ginoo, diri kami maaram kon tikain ka. Unhanhon man namon paghibaro san dalan nga tipakadto?" Nagbaton sa iya si Jesus, "Amo ako an dalan, an kamatuoran ngan an kinabuhi. Waray makadto san Amay kon diri pinaagi sa akon." An maupay nga sumat sa aton dayon nga katalwasan. Señor San Roque, nakig-usa san pagsubo ngan igin-extend an condolences sa pamilya nga ginbayaan ni Fe. Sa aton gospel reading, nasiring si Cristo sa kanya mga tinun-an, "Ayaw kamo kabaraka ngan kagupong. Tuo kamo sa Dios, ngan tuo man kamo sa akon." Nano sini an Cristo iginkapahinungod dida sa kanya mga tinun-an? Kanya naghihinay-hinay an pag-introduce san resurrection. ngan san langit. Sadto pa, sa kultura san mga Hebreo, san mga Hudiyo, ada na sa kanra hunahuna nga may-ada langit. Ngan amo an kanra goal nga mangadto sa langit. Pero an sayo sa kanra problema, tungod nga pira na ka century an nakalabay, kanra nahingalimtan an pamaagi tipakadto sa langit. Sadto, an kanra balaod 10 la. Ngan an 10 nga balaod, iginhimay-himay. Sa kada sayo nga balaod, naghimo na sira san tagsobra 100 nga balaod. Kaya an balaod nira, sobra na 1,600. Kon an 10 pa la, an Ten Commandments dati makuri na sugoton, how much more an 1,600 nga mga balaod? Kaya kan Cristo ini igin-summarize, nano an balaod? Syahan, higugmaon mo an Dios. An ikaduha, higugmaon mo an imo igkasitawo, sugad san pahugma ni Cristo sa imo. So, ginbalik ta ni Cristo san duha. Ngan ini an commandment of love. Kaya, kon sundon naton ini nga commandment of love nga tikang sa pagtikang abot sa katangpos, kada naton desisyon, kada naton ginhihimo, bunga san gugma. Sure, hingadto kita sa langit. Amo ito niyan an kakulangan sa aton ngatanan nga mga tawo. An aton danay ginbubuhat, wara na mga kahulogan. An aton danay ginbubuhat, buhat na la sin pagtungan. An aton ginbubuhat danay, tungod nga kita napipiritan. Dara man aton mga obligasyon, nga mga responsibilidad. Pero, danay, aton ginhihimo, kon sa project pa, in partial fulfillment. Nawara na an sense of love. Kaya, kon mawara ini nga paghigugma, nga amo an tinikangan sa tanan naton nga mga buhat, diri kita hingangadto sa langit. Kay wara kahulogan an aton iginhihimo. Wara pundasyon nga maupay an aton mga desisyon. Kaya, aton Ginoo Hesukristo, iginsumatan ini nga mga Hebreo, ini nga mga hipokrito, mga Saduceo, mga kapadian, mga katigurangan. May-ada langit. Ako an dalan tipakadto sa langit. Ako an kamatuoran, ngan ako an kinabuhi. Labot sa akon, diri kamo hingangadto sa langit. Siya an dalan. Sayod kaupay an paglakawon bilang sayo nga Kristiyano sumurod kan Cristo, amo ini an tipakadto sa langit. Wara si Cristo sumiring nga mag-Iglesia ni Cristo ka. Wara si Cristo sumiring nga mag-born again ka. Wara si Cristo sumiring nga mag-Mormons ka. Wara si Cristo sumiring nga mag-Muslim ka. Nano kanya siring, "Ako an dalan." Kaya sidngon nga, "Ako an sunda, mag-Kristiyano ka." Kon karuyag mo hingadto sa langit. Iyo tumana, amo ini an kagawasan, amo ini an tipakadto sa langit. Diri la nagpinamati kita sa iba-iba nga mga tawo, di ba? Sugad kon may nagkakamatay, kadaramo sa ginpinamatian nga mga erehiyas, bawal magbalik-balik sa usa nga kalsada an minatay. Sa Piri, aram niyo, may-ada namatay, tikang sa Matangyaron, iginmotor pa. Pwede man sa kalsada ig-agi. An sementeryo ada sa Matangyaron. Akan ra ba, lalas sa sementeryo, niyan kay tipakadto sa simbahan, an ginhimo nira, ginmotor pa. Niyan kay mabalod. Ibos malunod. Pinapurian an kalugaringon. An iba ginaagi sa baybay. Di ba? Ayaw kamo sa pagpinamati. Kay sa buhay pa man, di man ito naagi sa lawod, tipakadto sa poblasyon. Di man ito naagi sa baybay, tipakadto sa poblasyon. Sugad didi sa Kurukuno. Ayaw ni diri, Balnasan. Di ba? Kon an iyo balay adto sa may butnga, misahan didi, pwede ito ibalik sini nga kalsada. Kay sa buhay pa, diri man siya naagi. Di man naagi ngadto sa may pasakay. Di ba? Kalurungan iton. Kalurungan. San Buhay pa. An minatay naagi sa pintuan, diri sa bintana, di ba? San patay na, ginwakay an bintana, kay dida igin-agi an lungon. Di ba? Sino ba adto hay nga tawo nga parasiton? Kon ano normal ginhimo san buhay pa, 9 days. Bawal pumarigo niyan, kay ginbisita, nakibiso-biso, anghiton na. Di ba? An iba naman, di ba, bawal magsilhig. Gimisan sa biri, nabisita man ako sa mga minatay. Kay katungod sa mga confraternities, pagkadto ko, marigsok-rigsokan an balay, kay bawal manilhig, bagaw ko, patron ngani, nanilhig ka, mabisita an tawo, yana, magmimisa ka diri, mabisita si Kristo sa iyo balay, wara ka manilhig. Di ba? Magmimisa, limpyahi niyo, kay si Kristo an bisita naton. Pwede manilhig. Di ba? Anyway. An pwede lugod, aton ginbabawal. An bawal lugod, aton ginpupwede. Inirignom, kay kon lamay, bawal iton. Di ba? Bawal iton. Pag hinurigo kay kon lamay, alpor, tong-its. Di ba? Bawal iton. Sa Manila, aram niyo, may-ada ako kilala, ano an negosyo, naghahanap sin minatay nga wara manginginano san lamay. Di ba? Kay kon may kang minatay nga diri niyo kaya, sira an nagpapalit san lungon, sira nagpapalamay. Kay nano, pagkakakitaan an minatay san huygo. An tungkan ra. Di ba? Bawal iton. Iba naman, an kikinaranta, videoke pa kay kon lamay. Di ba? Nakakapuriso gud sa mga higripid. Ayaw kam siton. Kaya, nano ginhimo sa iba nga relihiyon, ginkinatawaan kita, sa mga Kristiyanos, mga sugad-sugad. Kay an pwede, ginbabawal. Pagbisita ngadto sa namatayan, pwede iton. An diri pwede, kundi ka bumisita. Sa sadto nga panahon, bawal iton kay ginlulubong dayon sa pila ka adlaw, wara pa an balsamar. Kaya, nasiring sadto, tuko pagtrabaho, ayaw na pagpinandul-ong, ayaw na pagparigo, ayaw na panlimpyo. Ihatag ini nga im oras nga nahitutura ngada san minatay. Amo iton sadto. Kay iglulubong, ano, kon nalubong, kon namatay na alas 12, ilulubong sa alas 5. Kaya focus ka da san minatay, ada an bulong, di ba? Ada an karanta, eulogy, mourning, nagharigi-hiribi dida. Kay iton la ka oras, di na niyo makikit-an an patay nga lawas. Kaya nano, ayaw na kam pagpinadul-ong sin bisita, ayaw na kam pagtinurog-on, ayaw na kam pagpinarigo, ayaw na kam pagpinanlaba, ayaw na kam pagpinansilhig. Amo iton sadto. Yana kay 9 days na, pwede na iton. Kay magbabaraho daw kit. Panggugutomon kita kon wara magturog-on, di ba? Irog siton. How much more? Uso na yana an 1 year nga lamay. Aram ito niyo? Igpapa-cremate. Pag-cremate, siyempre, diri na magabaho. 1 year nga lamay, ada sa kanra altar. Kaya, an padi, kon nabisita, siring, ilubong na gad man niyo. Amo ngani, may-ada naton kampo santo or semen box, teryo, para ini ukyanan san mga minatay. An minatay diri an ukyanan sa iyo balay. Kaya, kailangan naton ilubong para nga dayon nga pagpahuway. Para an kalag liwat, diri na mabaraka. Kay ada la ngani sa iyo balay an minatay, anyway, an kalag, diri nimo muruko, kay nano, wara niyo igdul-ong sa urhi nga kanya urukyan. Kaya yana, 9 days, 15 days, 30 days, 1 month, 1 year, pwede na iton. Kon may-ada namatayan, bisita gad man ngadto sa iyo namatayan, at least kumita ka nga may namatay mo nga pamilya. Di ba? Pwede ka makilamay, straight, upat, saka gab-i. Nakadumdum ako sa Batangas. Naghilabal ak sermon kay naghinulatan, ostyas, ha? Pasensya na kamo. Sa Batangas, nahimangraw ak, bag-o ak nga padi, December. Paggawas ko sa simbahan, timisa ak, napulo nga minatay. Di balik ako sa opisina, bago nano ini, ginmasaker? Masakto, Padre, hindi po. An paglubong didto sa kanra, schedule. Schedule, Friday, san alas 11, para diri maka-traffic. Amo iton ngan may-ada liwat Tuesday, alas 11, para diri maka-traffic. So, di ba? Alas 10 to alas 11 ngan an nag-uuna an patrol car, ngan ada an sarabay na an mga punerarya. So, amo iton didto. Nagtinawa ak. Sa kanra, na diri pagpalubong Lunes. An kanra term baka Malunisan. Nano an eksplanasyon? An Domingo pagkabanhaw, di ba? An Lunes, kay kon titingali, diri ka mabanhaw, Malunisan ka. Kaya diri naglulubong sira ngadto sin Kabugtoan, pag-ampo kamo ngan an akon igiyuhalad karawatan san Dios Amay nga Makagarahom. Ginoo, mapainubsanon nga amon gindadara ini nga mga sakripisyo nga halad para sa katalwasan san imo surugoon si Fe. Nangamuyo kami dida sa imo kaluoy nga siya nga tinuo san imo Anak nga iya Manunubos, makaagi liwat dida sa iya sin maluygon nga maghurukom. Siya nga nabuhi ug nagahadi sa dayon nga mga katuigan. Amen. An Ginoo maada sa iyo. Bayawa an iyo mga kasingkasing. Magpasalamat kita sa Ginoo naton nga Dios. Amay nga makagarahom, angay sinanggod nga magpasalamat kami sa imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Dida sa iya nga nabanhaw sa mga minatay, nalamrag sa amon an paglaom san baraan nga pagkabanhaw. Basi adton na samdong kay maabot man it an kamatayon, magmalipay tungod san saad san kinabuhi nga di gud natatapos, ig wala nga nababalhin. An kinabuhi, Ginoo, sadton imo magtinuohon diri natatapos, ig wala nga nababalhin. Ngan kon maguba na ini nga urokan dinhi sa tuna, may-ada diri matatapos nga urokan nga andam didto sa langit. Sagad upod san hugpos han kaanghelesan, pagdadayagon namon an imo himaya sin waray hunong nga pagsiring. Padayon pagkaluhod. Santos nga gayod Ginoo, parabod sa ngatanan nga kaingpitan, sanglit nangamuyo kami nga ipalusad man an imo Espiritu. Basi santuson ini nga mga halad ngan tungod sa amon mahimo unta nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. San niya tubyan sa kamatayon niya kalugaringon, kinuha siya sin tinapay nga nagpasalamat sa imo, iya ginpinit-pinit, ihinatag sa iya mga tinun-an ngan sinmiring: Karawta niyo ngan kaon kamo ngatanan sini, kay amo ini an akon lawas nga igtutubyan tungod sa iyo. Sugad man tuman san panihapon, iya kinuha an kalis ngan nagpasalamat liwat sa imo. Inhatag niya sa iya mga gintuton-an ngan siring, Karata niyo ngan inom kamo ngatanan sini. Kay amo ini rimnan san akon dugo, an dugo san bag-o ug waray pagkapapasagid sa aram, nga igaula tungod sa iyo ug sa ngatanan nga mga tawo, basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo hinumduman sa akon. An misteryo san pagtuo. Si Cristo namatay, si Cristo nabanhaw, si Cristo mabalik na. Sa pagdumdom san iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon ginahalad sa imo, Ginoo, nga tinapay san kinabuhi, rimnan san katalwasan. Sa pagpasalamat sa imo, iginpakatakos mo kami sin pag-atubang o pag-ataman sa imo. Nangangamaya kami sa imo nga kami ngatanan nga nagsasaro san lawas ug dugo ni Cristo magkaurusa pinaagi san gahom san Espiritu Santo. Ginoo, hinumdumi an imo simbahan sa bug-os nga kalibutan, ngan hingpita sa iya dida sin paghigugma upod kan Leo amon Papa, kan Noli amon Obispo, ug sa ngatanan nga kinmarawat han sakramento san orden. Hinumdumi liwat an amon mga kabugtoan nga pinmahuway na. Puno sin paglaom nga sira mababanhaw, pasudla sira, ug an ngatanan nga mga minatay ngada san kapawa san imo himaya. Kaluoyi kami ngatanan basi matakos kami makaangkon san kinabuhi nga dayon upod san Baraan nga Birhen Maria, Iroy sa Dios, san Baraan nga Jose, iya esposo, san Baraan nga mga apostol, ug sa ngatanan nga mga santos nga nakalabay sa imo sa bug-os nga katuigan. Itugot nga magdayeg maghimaya kami sa imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga imo Anak. Pinaagi sa iya, dida sa iya, upod sa iya, dida sa pagkausa san Espiritu Santo, sa imo ngatanan nga himaya, pagdayeg, makagarahom nga Amay, sa dayon nga mga katuigan. Amen. Ayon po, pangatugbos. Tungod kay pinangako kita nga mga anak sa Dios, pagsarang kita pag-ampo san pangadion nga kanya gintutdo sa aton. Bawia kami, Ginoo, sa ngatanan nga matalwas kami sa ngatanan nga kasamokan, samtang malipayon kami nga nagapamulat san pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Kay imo an ginhadian, an gahom, ug an himaya, sa kadayunan. Ginoong Jesu-Cristo, kay nagsiring ka man sa imo mga apostol, an kamurayaw ibibilin ko sa iyo, an akon kamurayaw ihahatag ko sa iyo. Ayaw asya pagkulwi an amon mga sala, kundi an pagtuo sa imo simbahan, ngan sumala sa imo kaburut-on ihatag sa amon an kamurayaw ug pagkaurusa, ikaw nga buhi nagahadi sa dayon nga mga katuigan. An kamurayaw san aton Ginoong Jesu-Cristo dayuday maada sa iyo. Ipakita ta yana nga an kamurayaw nagahadi dinhi sa aton. Peace be with you. Peace be with you. Ini an Kordero san Dios, ini an nagkukuha san mga sala san kalibutan. Baraan adton gintatawag ngada san panihapon san iya Kordero. Magkatugbos. Ginoo nga Dios, kanay Anak dida sa sakramento san iya lawas, nagbilin sa amon sin pagkaon para sa amon pagkalakaton. Pagmaluy-on gad ngada san imo surugoon, si Fe, nga inangbit sin kusog tikang sini nga pagkaon. Nakadaraon siya ngada san iya waray katapusan nga asaron ni Cristo, siya nga nabubuhi naghahadi sa dayon nga mga katuigan. Amen. Sugad san nababatasan san magtinuohon, aton ikulubong an patay nga lawas san aton bugto. An ngatanan nga binuhat mabalik kita sa Dios. Mag-ampo kita, basi mabanhaw liwat ini nga lawas san aton bugto ngan mahingpit sugad san mga santos. Mitampo unta siya san mga santos ngan magtinuohon. Kaluoyan san Dios ngan paghumana siya. Malukat siya san kamatay, nagpasaylo an iya mga sala. Miuli siya san balay, dira subong san maupay nga magmarangno. Maangkon niya diri nga lipay an pagmahal sa urukyan sa kadayonan. Amen. Amen. San-o ko matawo nakilala ka na sa akon, Ginoo, ginhimo mo ako nga ladawan nimo. Sa akon pagbuhat, gintutugian an akon kalag. Ginoo, ikinahadlok ko an akon mga sala, natukdo ako puno sin kaawod, ayaw ko siruti, kon kumani ka na sin paghukom. Sa akon pagbuhat, gintutugian an akon kalag. Tagi gad siya, Ginoo, sin dayon nga pagpahuway, ngan sumulod gad sa iya an waray pagkatapos nga kapawat. Sa akon pagbuhat, gintutugian an akon kalag. Maluyon nga Amay, sa imo mga kamot itinutubian namon an kalag san amon bugto, si Fe. Dako an amon paglaom nga mabanhaw siya sa katapusan nga adlaw, upod san dugang nga matay na kan Cristo. Ginoo, sa dako nga kapait, karawata an amon pag-ampo, basi kabuksan an ganghaan san himaya kon sumulod nimo surugoon. Mitampo unta liwat kami sa kadayonan sa imo ug sa amon bugto. Amen. Amen. Tagi gad siya pahuway, waray pagkatapos. Fe, tugwayan mo unta san mga anghel ngadto sa kahimayaan an mga martir nga naghulat sa imo pag-abot. Updan ka nira ngadto sa Jerusalem santos nga bugto. Amen. So, yana aton abrihan an lungon sa ulhuanan ngan aton buhaton an pagbendita bilang pagtahod naton ngan pagpagikan san aton bugto sa pagtuon. Hanggang sa dulo ng walang hanggan, hanggang ma Diyos ang kailan pa man. Ikaw ang siyang mamahalin at lagi nang sasambahin. Manalig kang di ka na luluha, giliw. At kung sadyang siya lang ang iyong mahal, asahan mong ako'y di hahadlang. Habang ikaw ay maligaya, ako'y maghihintay, maging hanggang sa dulo ng walang hanggan. Giliw, kung sadyang siya lang ang iyong mahal, asahan mong ako'y di hahadlang. Habang ikaw ay maligaya, ako'y maghihintay, maging hanggang sa dulo ng walang hanggan. Maging hanggang sa dulo ng, maging hanggang sa dulo ng, maging hanggang sa dulo ng walang hanggan. Walang hanggan. Ikam ngadi. Yana la kami sinibuan niya siya.